En as der yn Ljouwert ien komt? Dan komme we hjir net mear. Wat seinen jo? Dan komme we hjir net mear. Dan gean we yn Leeuwarden schaatsen natuerlik. En dat is dêr't Thialf benaud foar is. Dat der minder besikers op It Hearrenfean komme en ek net genôch yn Ljouwert om finansjeel de hollen boppe wetter te hâlden. Thialf is dan ek poer tsjin op it plan om yn Ljouwert in 400 meter baan te meitsjen. Twee 400 meter banen in Friesland, dat is echt eentje te veel. Waarom? Omdat de capaciteit er gewoon niet is. De vraag is er niet naar. En ik schat dat dan de exploitatie van Thialf wel heel zwaar onder druk komt te staan. Dat moat dus net wêze as we net weg leauwe meie. Mar wat fine de brûkers fan de baan der eins fan? Nou, ik tink yn elk gefal dat it foar it spul wol goed is dat Ljouwert ek mei plannen komt. Denkt u dat der romte is foar twee 400 meter banen yn Fryslân? Ik denk het niet. Ja, heel mooi natuurlijk. Als ze daar kunnen schaatsen, mooi. Hebben wij het hier wat rustiger. As der yn Ljouwert in 400 meter baan komt, komme jo hjir dan noch? Nee, ik tink it net. Moat der yn Ljouwert in 400 meter baan komme? Absoluut. Absoluut. Mar wy ha hjir toch in moaie baan? Ja, nee, ik bedoel mar waarom hier alleen en niet in Leeuwarden? Mar as je wedstriden binne, dan noch faak 4, 5 dagen hinne, dan wol ik even Ljouwert. As je it sa sjogge, liket it net echt sa. Der stiet in rige foar de kassa, de bussen komme en gean. Mar dochs hat Thialf al te lijen fan de krisis en rint tsjin in ferlies oan dit Dat jier. komt met name doordat de zakenwereld het, ja, echt laat afweten. Men bezuinigt aan alle kanten. De clinics die komen niet meer, de zaken, bezoeken die we anders hebben, die zitten op 20% van wat we normaal hebben. Ja, dat moet je niet te lang hebben, want dan kom je echt in zwaar weer. En daar moet je niet nog meer concurrentie hebben. Yn febrewaris wurde de plannen foar de baan yn Ljouwert en de bou fan in nij Thialf of de ferbou fan de besteande hal besprutsen mei de provinsje. It mei dúdlik wêze, mei hokker boadskip Nieweg derhinne giet.